I greet you all in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and personal Savior. Bjale ngwaga o fetile re sa phela lefaseng, tata o re bolokile malwetšing le bothateng, mohomotše manyameng, morelwedi dikotsing, wena mong wa kgaogelo re go reta ka kopelo. The Triple T, Torišo, Tumišo le Tebogo di mo swanetše morena le modimo wa rena, o re gorošitše ngwageng wo moswa wa 2025. Baratege moreneng a re mo lebogeng. Mo leineng la ntate le la morwa le la moya o halalelang, Jesu Kriste kwa maabane le wa lehono, le wa mehla e sa fedego tlo ba yena. Morena mongwa mabaka ohle a fitilego le a tlago, re ya go leboga ge o re babaletše ka mehla ka tša mmele le tša moya, ka ditshegofatšo tša ka mehla. Ga o re felele pelo gomme re a tseba gore le ka ngwaga wo re o thomago bjalo o tlo thakga, o tlo ekelela ba ba go botago. Gomme rena re kgopela gore ngwaga wo e be wa go tielela tumelong, e be wa go ya ka tsela ya gago, wa go tšwelela pele kgethegong le borapeding. Re ske ra ba ra tlogelana nago, o kgone go ba le rena ka mehla go fihla bofelong bja lefase. Amen. Mo letšatšing le la pele la ngwaga, a re ithuteng ka lentšu la modimo leo re le hwetšang pukung ya Luka kgaolo ke ya botshelela ditemana ke tše pedi fela ya 27 re lebelele le ya 28. Luke chapter 6 verse 27 and 28 yona e belega ka tsela ye ka leleme la sejahlapiri. But to you who are listening, I say, love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you. And pray for those who mistreat you. Ka leleme la sepedi yona iri, ge e le lena ba le kwago, ke le botša kere, ratang manaba a lena. Ba ba le hloilego le ba šetše. Ba ba le rogago le ba segofatše. Ba ba le pharago le ba rapelele. Amen. Leo ke lentšu la modimo. Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste, lerato la modimo, kopano le matshedišo a moya mokgethwa a dibeng le rena ka moka. Amen. As we begin the year 2025, morena wa rena Jesu Kriste o bolela le rena, o wa re ruta gore ngwageng wo re swanetše gore re be ba ba bjang. O re mo go nna, o re mo go wena, a re ge le rena ba re kwago. O re ruta gore nna le wena re rate manaba a rena. La bona lerato la Kriste. It is that kind of love that loves people when they have no ability to return that love. Morena Jesu ga re ithapeletše go manaba a rena. O re manaba a rena re a rate. Ge ba mmotšiša gore molao wo mogolo ke o feng, ka morago ga gore a ba botše gore molao o mogolo ke wa gore re rate morena le modimo ka pelo ka moka, ka tlhaloganyo, ka maatla, ka bohlale, ka tšohle tše re nago le tšona. O re mo go bona o re molao o lekanago le wona ka bogolo ko o rego wa geno o mo rate ka tsela yeo o ithatago ka gona. Bjale le gono morena Jesu o re nna le lena re rateng manaba a rena. Ke a tseba gore mo lefaseng leo re le phelago, you have just uncovered or realized gore yo o bego mo tshepile o lebeletše gore o a go rata, a go segiša ka mehla le ka matšatši. O lemogile gore ke yena motho yo a kopakopanyago bophelo jwa gago, ke yena motho yo a go hloilego a go dirago dilo tše dimpe. Bjale lefase la ka kwano le re ruta gore re ipušološetše. Bjale ga ile rena ba re dumetšeng, rena ba re setšego morwa wa modimo re itshwareletše ka morumo wa kobo ya gagwe, o re ruta gore nna ga ke le ruti ka mokgwa lefase le rutang ka gona. Nna ke le ruta tšeo ke di hweditšego go tate, ke tlile go botša bo lena, ke tlile go ruta bo lena. Today we are being taught gore manaba ona a gona.
That is why Morena Jesu a rile morutwana a ka se ka feta moruti wa gagwe ka bogolo tšeo ba ntirile go tšona le lena ba tlo le dira tšona. Morena Jesu ga nka amogela ke batho ba ka moka ba ne ba mo hloile, ba ne ba mo lakana, ba ne ba mo lakaletša tše dimpe, yet he prayed for them. Le nna le lena barategi moreneng, we are being taught as we re tsena mo ngwageng o moswa gore yes re tlo kopana le manaba a rena, a mangwe re a tseba manaba, a mangwe ga re a tsebe. Lenaba le legolo e le yena Satane, yena molahletši wa bana ba Modimo. Now Morwa wa Modimo is now teaching us to love them even though they won't love you back. O tšwela pele o re morena le Modimo wa rena o re we must do good to those who hate us. Re dire dilo tše di botse bana bešo moreneng, ka mantšu a mang re seke ra ipušološetša. O re ntwa ke ya gagwe, nna le lena re direng seo morena le Modimo morwa a re botšang gore re se dire. Re seke ra ipušološetša, re seke ra ituela. A re nna le lena a re dule dinaong tša gagwe, re rute ke yena, re sepele ka melao ka moka. We must meditate on the word of God leo a re fago lona, re le tšeeng re le bolokeng dipelong tša rena, re bie mantšua dipounameng tša rena gore re tle re be sona seetša sa lefase le. E kwa morena wa rena o reng a re we must bless those who curse you. Go na le batho bao ba ratege moreneng ba ileng gore ga ba lakatšitše dibotse, ba ro kare everything that we touch gore di ka fetoga lefela la mafela. All the beautiful doors tše morena le Modimo a di botšeng o kare di ka tswalela. They hate us with a passion. Lentšu la Modimo le re bona ba ba jwalo re ba rapelele. We must pray for those who also mistreat us. Go na le batho ba sa re swareng gabotse, go na le batho ba dirang gore life e be unbearable. Morena le mophološi wa rena o wa re ruta ka morago wa gore a rute batho thuto thabeng mahlogonolo, re ibitša jwalo lentšu la Modimo, ge a ba ruta how to be, gore e be batho ba ba jwang ge ba kopana le tšeo ba kopanago le tšona mo lefaseng. Now le nna le lena re thoma ngwaga wo tšatši ile la pele la January, as we celebrate, we need to celebrate knowing that we've got enemies. We need to celebrate knowing that we've got people who hate us. We need to celebrate also knowing that there are people by long gore they are mistreating us. Lentšu la Modimo le re hlahlile bana bešo moreneng. That is why lentšu la Modimo le re ba go lehlogonolo bao ba amogela go lentšu la Modimo bjalo ka bana. Ke rata go tswalela ka seema sa ngwaga seo re se bonang re se hwetšang pukung ya Bathesalonika ba pele, kgaolo ke ya 5, temana ke ya 21. E re mo go rena e re test everything, hold fast to what is good. E re mo go nna le wena e re lekang tšohle le šale le šwere tše di bolo. Maineng a mararo la tate le la morwa le la moya o halalelang, amen. A re amogeleng tšhegofatšo ya morena ka dipelo tše di dumelago e le ruri. A morena a re segofatše, a morena a re boloke, a morena a re phadimišetše fatlhego sa gagwe, a morena a re gaugele, a morena a re emišetše fatlhego sa gagwe, gomme a re neele khutšo e sa felego. Amen. Happy! I wish you a prosperous 2025. Amen.